Okay, moi tu kiti jona ni nuku ata. Oli tian ni cha video pu. Chi chen pi cha la pu mo ji pa la pu chi cha na. Kiti jona tu pu ye tu ba tu brother ku hiong. Ko te pe shai ko ta shia ko to ni na la video no na especially to ku hiong. Ye brother ku na. Ko te no ก็นึกว่าตอนที่ก็จะวิดีโอเองนี่มันจะพอนะนายมันจะพอมันจะปุ๊จะเจ็บปิดใจนายกูใช้มาก็ลูกแคมเรา Sony ก็มันยี่ห้อจอจงเลยแต่นี่กูจะเองนี่ไทยจะเลนส์แล้วนี่ไทยอินยูปล้องจอแล้วจังเต้นอ่ะเองนี่ไทยชิชูเจ็บปิดใจนายฮัทสูฮัจูแต่นายก็ใช้ Sony Vegas Pro กูใช้ Final Cut Pro ฮะ Adobe Premiere Pro จำนวนเจียนจงตัวอย่างก่อนนะให้ตัวอย่างก่อนเลย Sony Vegas Pro Adobe Premiere Final Cut ฮัทช่วยคอยDaVinci Resolve เปล่าขนาดเจียน Professional ตันทอนะอีกข้อใจข้อมีมิสก็เปล่าสิข้อใจก็มุ่งสิข้อต่อแล้วยิ่งจงมุ่งสิใจจิตเล่นนะโอเคเจ้าก็ข้อ Sony Vegas ยิ่ง Pro เลยเลยจะอยากกันดาวน์โหลดรู้สึกละกูสามารถยี่ห้อหรือจังตัวอย่างก็เลยขออยู่เที่ยงตัวนั้นเจ้าฮัทสุขอจังก็จะวิดีโอถ่ายรูปชิ้นจงแล้วจะถ่ายรูปมุ่งจิ้มพ่อเนี่ยกูใช้มาจะ picture จะโหลดสินะจะโหลดก็อัพโหลดตัว YouTube มาก็ชอบติดเลยติดโหลดสินะปุ๊บจงก็แต่ชีก็จะวิดีโอก็จะวิดีโอกันนะยะปุ่มพ่อจะทำอะไรกูขอมา Final Cut Pro นะมากูขอมาใช้กูมอง render นะกูมอง render ยังกูมองแค่ตัวโอเคกูมอง render เจ้ากูมองเลยเนาะเจ้ากูมองตัวข้อ setting นะข้อ settings เนาะเจ้ากูมองตัวข้อ video codec ย่า H auto play เนี่ย H auto play ย่าตัว Final Cut หรือตัว Sony Vegas Pro เจ้า Sony AVC กูมอง render ต่อเนาะเจ้ากูมองจอตัวข้อ Sony AVC ใช่ไหม Sony เขาเรียก AVC อะ AVCAdvanced Video Coding ยิ่งจงตัวอย่างเลย Apple ขอ H.264 นั่นนะก็อัพโหลดก็เอาเสียงปูนังก์ P เสียงปูนังก์ P แล้วยี่High Definition แล้วฮะยี่ HD อ่ะยิ่งจงนั่นแล้วกูอัพโหลดกูจะยิ่งลุ้นจ้ากูอัพโหลดตัวขอ 1080p ก็ยี่เจ้าเจยี่ High Definition ฮะก็ยี่เจ้าเจแล้วก็หายยี่ Not Space เลยยี่ชีเดี๋ยวจะอัพโหลดช่องยูทูบมาเจ้าเสียงปนิงก็สุดยอดนะเสียงปนิงก็สุดยอดเลยแต่ชิคก็มองชิคเขาโคเดกนะเขาจะจุดต่อเนี่ยเขาจะเรนเดอร์ต่อก็มองชิ Sony AVC แล้วกูชิ Final Cut เนี่ยกูชิ H.264 เดี๋ยวกูเนี่ยเขา Next นะเจ้าต่อสิโอเคเจ้านะเจ้านี่เรนเดอร์แล้วนะเจ้ากูสัมผัสเกี่ยวกับการที่คนเดบุตเอากล้องนั่นยาหรือยาเท่าจะกูสัมผัสเท่าจะเกี่ยวกับกล้องเลยเกี่ยวกับการที่ก็ตัวไออาร์ก็ตัวเลนส์ตัวกล้องที่นั่นนี่อินยมพอจานะนี่จะปุ๊บชิชช้าๆช่วงนั้นเท่าจะยังก็ขอโซนี่เวกัสโปรฮะแต่ชีเยอะกูยอดที่นั่นเจอกูจิบเอาดิอะโกนส์แล้วจิบเอาชิชอบเอาเลยเขาต้องมีนะเนี่ยยังก็ละมุ่งสีเลยเขากูหาเนาะก็มาอัพโหลด Sony AVC จ้ะเขาโคเด็กซ์ AVC เอ๊ะใช่ปวดใจเลยจ้ะฮักจะกลัวนะฮักก็ต้องมุ่งจะสิคู่มีจีจ้ะเนี่ยก็มุ่งใช้หัว YouTube ใช้พวกคู่สีจ้ะ Sony Vegas Pro ยังคู่เลยจ้ะแต่เอ๊ะก็มุ่งก็กอดตัวใช้จะสีจะตันวะนะจะลิกูจะตันวะจะสีจะตันวะนะเจ๊ก็มุกกอดตัวกูนี่อิญญ์ตายเลยอิญญ์ลาเลยอิญญ์ชัวเลยอิญญ์อะไรหาตัวกูนี่ชิสมันพอนะเย่กูหลังใครก็รู้สิตัววิดีโอต่อการนู้นเจ๊อยากกูใครก็ทายตัวตัวปิดลีนะเออหลังใช้ไปกูหลังใครก็ทายตัวปิดลีแล้วเลยนู้นสิสีปานทายตัวกูทายแล้วเลยนู้นหาทายแล้วเสียก็รู้กูปุ๊กก็รู้โซนี่ฮะกูรู้แค่นั้นนะมันมุ่งจีจงสิสิเสีย
Gula chi nha thay lu canon no hai la ma mo ju tai shi cha program le ku final cut ha Sony Vegas Pro no ju tai na ho mong chi lo iwo ye mo ma shi cha cell phone hai Samsung S20 iPhone ko a ko i ta se po ma cha le thai tan tha je po upload jan da ju YouTube se po cha sa pu cha hin chi hin la na That she e all no long high top, the time e all high champ put your ye e pot tiner. Okay, the video not go to Peshaw, she's in it. She chinking a go to Baku, let the brother Kuna. Brother Kuya. Johnny Ku Kaku e all intelligent sheet your camera, wasn't it? The camera, John, what? Had your lens, John, on air. E all intelligent sheet, isn't it? Lui cho chè lô xì cho cell phone ha hai tao xin nó xưa ô cú sao lại chè xì lô trong nó ha cú phụ cái xì lô trong nó ha này ok cú sao lại ô trời video ô chút cơ thay mi gì ha là sai mong này ok lúc camera nó mà cú lúc là lúc Canon nữa ô cái lúc là lúc Sony nữa muốn chỉ số gì lo muốn chỉ số gì lại cái tờ xì cú lúc cú cho Tại nó trốn á, tại nó lúc ta tên xưa Khen chế cũng mô ổn ta tên á Ê dù lên đến đế xưa của ta xì, lúc lưu xưa của ta xì Lúc nhạc có lúc xưa nè, lúc lưu ra mình chỉ có lúc xưa Chế cũng xe mà có xì ổn lên lens nè Có xì ổn lên lens Lens ổn là á nè, cũng xe mà có xì tại Y chào chi, tại nó là y chào chi á Nó là y chào chi nè, sure 85 Cô xe mà có xe là gì cho chi nè Sao bà bù lại gì cho chi nó Hát tới ra có xe lại nó nè Có xe lưu ế Zoom nó nè Nó zoom focus nó nè Có xe lưu zoom nó nè Nó zoom lens Nó zoom lens nè Nên gửi yi yi bộ bê hồ chi á Nên gửi yi bộ bê hồ chi Chê cú chồng thay có sai nè chồng con thay nữa mà chồng con thay là chồng là ô movies nè chồng ô cinema ta ta chè có tổ tế sẽ chè chèn lên nè chè tổ tế chèn lên có chè cell phone tạp xin nè chè cell phone như chồng chè Samsung nè chè iPhone như chồng tạp xin nè mà có chè tổ tế tế nó là như tùy hình dữ lộ hò y ô lông nè y ô lông nè có tổ tế chè như chèn nè như ô dù nè chì chồng sai lạ yếu sai yếu sau nó mà rong sai chỉ chuyên bị chơi, và chỉ những một trò kia tu computer rủ các tài liệu chơi, những chuyên mọc con trai nó thế này à, thì chỉ không sai lại này, để cụ cha tại các chủ tao sử dụng nó, từ nó này, từ nó từ tripod này, từ nó chuyển kênh hả, để giờ các sĩ cho công thay trong nó này, để các chủ tao sử dụng tripod đó, sau này tổ tao lúc công thay một tụt tụt này ok, để cụ cho một thay chữ sai này, cụ cho một thay cụ số nó Zoom nó hai cú số lưu gì ở chi nó thay lấy cái cơ thay nè ok xin nó tỏ chế gì ở nó thay nữa ok ta xin nó cú số lại lens gì ở chi thay nè là ai gì ở chi thay chế lúc phải thay chế cú tổ tế nè cú nhà thay mình cái này nó là ai chịu chi nó mà nhiều say chi chen bị chơi yếu tao hay yếu tổ tiên yếu nè yếu tổ tiên nó thay mà yếu tao cũng tự si có lẽ cha chơi gì chen lên nè như muốn lâu trước computer chơi yếu giá gì chen lên nè ok để cứ cho bé một say nè giá sẽ giá được chưa nè chơi cho camera nữa cho camera hay old movies nè Brother Ku Có lúc camera hả? Có lúc camera nó chít lọt lên nữa Như vậy chói cứ ô mô vi lên nè Ê, một tên là giống thay sẽ chơi ô mô vi chơi sao lại giống sạch nữa nè Hồi giờ Như một thay ở YouTube mà ý nhỏ chênh cho lại Đã sẽ chơi chẳng nè Như sẽ bằng lại dùng trẻ thay sẽ chơi yếu tàu kia lên Hồi giờ như một cell phone này à
Yeah, come on, cell phone, come on, yellow Vivo, leh, come on, yellow Samsung, cool, leh, only can't tell. Chứ một thay chế yên dùng kia là hả mà. Chế cú xí lưu y kiểu chi là nó dân là y kiểu chi nè. Cú muốn đề thay xe dòng chá. Cú muốn đề thay xe dòng chá nè. Cú muốn nhớ sân đời cũng đề thay. Ok, nơi cú cho bàn nè. Cú muốn cho bàn thay nè. Cũng cho bạn thấy cái chỗ lúc trình bé bé mới lúc trình bé nè. Cái camera là kêu cầu lúc cũng lúc ít thay nó mà như giống cầu nè xe cũng lúc phải là nó bù bút bông nó mà giống cầu hình á chè ít thay lúc trình bé chè lúc trình bé mà bù giống cầu hình nè cũng cho bạn thấy á nó cũng cho bạn thấy để bù tự hiện ra nè. Tao lúc trình không có kìa. Cho camera trong lê y áo luôn mà thay tao chỉ trong gấu trang xeo phong thay nè. Chỉ mò trang nè. Chỉ cụ thay chở hồng gấu lũ bệ. Cụ chỉ sổ lũ dùng nè ạ. Cụ sổ lũ nó thay sẽ chạy sạp bụ nó nè. Cụ lũ phải là la nhé hả chạy nì bụ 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 bụ. Cái lúc phải lúc chuyển xuống ha. Ok. Ok, cú cho lưu lens nữa chứ nè. Cú cho lưu zoom lens nữa. Lưu nâng gửi ít bộ biểu trí nè. Chạy này cũng thay thay bể nè. Tụi bà nó mà thay tụi hơi ô bê mũ vỉ mà bê sổ bà nó thay xứ mà tụi chăm lời. Chạy lúc nào lưu zoom lens á lưu zoom lens lưu nâng cầu dịp ít bộ bê hiệu trí nè nâng cầu dịp bộ bê hiệu trí chạy. Nên anh gửi gì á, anh gửi cái bolu bus bên mình biết ai hên, cũng có cái luôn á, có cái luôn bolu cho nó á, có ta xí cũng cho bạn cái thay cái nít tu hên á, có mà tí xí nè, nói riêng mà tí có ta xí xem mà cái hên á, hú YouTube nè, để chơi mà tí cho nó ha, có mà tí nó mà sẽ là bổ sung cái á, mà tí nó. Nó là vậy. Chúng con thấy nó mà giờ cho hai nữa, cho ôm mũi viền lên đó nữa. Chê cú say mà cho nó như hai chân sờ phong này á. Nì mò chân này, thay tôi cho lô mò chân. Chê mò chân Samsung, mò chân iPhone nè. Ý áo luôn nó như hai mà, ý áo luôn như chụp lật kì nè. Chê cố gì chén xuyệt, cho phong mì kè xe. Ờ, cho phong mì kè nhau bê. Cái nhập bên này zoom cho tao dễ ha zoom tao mi ai lên nó sẽ ok giờ cũng nhau phải nè cũng nhau phải thay cho hông gạo bè nè cho nó gọt lúp bè zoom in
nó phụ trách thôi này. Cũng mà cũng nhà thay thay trách lên nó sẽ giờ soi cho camera lấy ion luôn nó thay nè. Bây giờ thay gen chỉ nên chain nè. Luôn nhất tiền lại sợ. Cái nhà bên hỏi ạ. Ở bên này. Sợ. Nhớ là phải hơn chạy chứ một lần gọi tẩy rồi lơ mà sao mà thì nó chứ một lần gọi nè giờ tên nữa ô hô lì mà tới ra làm tẩy tới tôi rong gọi nó tôi bé sai hơn mà là gì chứ một lần gọi lơ luôn rồi nhớ chạy cú sẽ cắt tổ nó thay nên brother cú nè thay nó ok ha thay nó là ok nè nhìn trong kia này là chỉ một chiếc chain nè cái con gù lê gù chê lên nó ha cái món gù lê con gù anh này ai nhìn nó ai nhìn nó thắt lê á cái gù thắt chê luôn ha xem bộ anh chị mò cái bộ anh chị mò lên nó ok là chỉ có lúc lens nó chơi trong này chỉ khá bị chơi, chỉ có lúc chơi trong lúc của lúc này, có lúc sang của tao chơi bù cánh chim hồn này, có lúc của tao bùn chim hồn, chơi của tao lấy cho nó, chỉ một tên này là, chỉ một tên này bài này. Nhưng cái thay của chúng tôi thì ta mới có chủ tài để lúc phải thay. Lúc phải cho ai chúng là hóa sư của ta chỉ là ai mua bộ này hả? Là ai mua bộ này chứ nhưng cái thay này là ai mua chứ chúng tôi hả nữa nè. Cái chủ tài bộ này thăm sát ta tài chú hả á hả? Cái chủ tài cái thăm sát ta tài và chú hả? Sáng đầu này chỉ mua chỉ thay cái này camera lens nữa nè. Chỉ sao mua áo phải thay lên này rồi, có tới cần đâu rồi, chỉ thay cái ni sập bút chén hết nữa. Bây giờ có chuyện thay áo phải mua sẽ chơi là áo mua plon hết nữa này, là áo phải này, là áo phải mua plon chỉ chỉ dùng câu cái kho hết nữa. Có tới plon đâu rồi thay mà dùng câu trăm plon này.